Kinan ku Stichting hunto nos ta bezig ku un songfestival pa nos klientenan den rekuperashon i klientenan ku ta den rehab center ainda. Sí, manera ta konosí nos ta konosí pa mental health i tambe addiction care. Dus awenochi eigenlijk nos tin e parti di lokual ta addiction care. Nos ta bezig ku nos klientenan den un songfestival. Nos tin 14 kantante awenochi representando lokual ta Inloophuis, Bemoeizorg i Centro Colorado. I manera bo por wak nan ta bezig enjoy nan mes. Esaki ta parti di lokual nos ta hasi tambe tur siman tin zangles bo por bisa òf ku nan ta hasi esaki pa uit nan mes. Anto bra nos a hasi un tiki mas grandi pa nan, pa nan por disfrutá ku amistatnan i famianan. Oke, pa loke ta Bemoeizorg, mi mes ta pertenesé na e tim di Bemoeizorg. Tur dia nos ta sali bai kaya, konvens esunnan ku ta riba kaya, papia ku nan, nan ta haya algu di kome. Invitá nan pa bai na inloophuis, kaminda nan por dal un baño, haña un kuminda kayente, mustra nan ku nan meresé e kambio i ku nos t'ei einan pa nan i kualkier momento ku nan kier tuma nos man, nos t'ei. I tambe nos tin lokual ta Centro Colorado ku ta e rehab center mes, einan nan dus bo ta bin pasa na inloophuis, di inloophuis nan ta motivá bo i bo ta bai yega na Centro Colorado i tambe nos tin nos lokalidat na Dakota na Apeldoorn 4. Akinan ta lokual ta nos ta bai riba e parti mental care, nos ta handle mas bien ku mucha i adulto tambe na e location aki.